Cíor bacharde, en neomh by má spáin tríb ceching in dara seo dhéana I baint úsáide a Seift himplí. Seo do bhaid sa tastalwet. Paint agus rulód painte, Cíor agus rud a cíns le Phéinteála. Seo ling! Céim a hían, Phéinteála an cúlra leis an dá is áirlaat. Ba go leor painte I tastal gon chéad chud eile. Is bí cínte an cúlra a Phéinteála I ríist agus ríist. Bí cínte nach trimíonn an féint. Céim a dó. Amse de hir. Inis agus an féint fós floch ba an úsáid as féachlan na círe le crutannaí éagsúla a scríbe sa béint. Féite tú láithir go líana, nó circail omlán ar manúsa. Bí cuairmach agus tú scríbe na péinte. Nach chul cuma áling ar sin. Féidir sib línte I scríbe sa béint freisin. Agus sin é, Seift chroiach agus éasca le darí éagsúla dhéana. Baint rialas!